Dai ni ndai zawn re asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe ginlen ya na matu ahkaw ahkang jaw ya ai shawng nnan e, Karai Kasang hpe chyeju dum ai zawn, anhte nawku hpung a hpungwai ni, isi malawm ni hte nawku hpung masha ni yawng hkra hte hpe mung ndai kaw na nachying chyeju dum ai lam shawng nnan tsun yu ai law. Dai ni na mungga a ga baw hpe gaw anhte yawng ni TV screen kaw mu na sai i, Karai Kasang ra sharawng awng ai myit mang ai lam ngu na jaw da ai. Ya, ndai kaw dung nga ai ni yawng hkraw, myit mang ai lam nga ai ni hkrai re i, thought, atwi nga ai ni hkrai re. Ya ndai kaw dung nga ninglen pyi masha she dung taw nga tim, myit mang taw lam gaw kaga de du yang du taw na, nawku ngut ai hpang, hpa baw galaw na kun, kadai kaw sa na kun, aw, nta kaw wora n nga taw sai, ndai n nga taw sai, nga na lam amyu myu hku na myit mang taw ai masha mung nga na re. Dai gaw kadai mung nga ai, nang mung nga ai zawn, ngai mung nga ai myit mang ai lam gaw. Rai tim, anhte myit mang ai lam hta gaw, hpa baw byin na matu ahkyak ai ta, nga jang, Karai Kasang ra ai hku myit mang chye ai ni byin na matu gaw grai ahkyak la nga ai. Anhte ndai 2020 ning na study trusted source kaw na gaw hpa baw tsun da ai ta nga jang, masha langai mi gaw da 24 hour, i, nai 24 lani mi hta gade lang dang myit mang ai, gade lang dang sawn a ta nga jang gaw, yawm dik gaw 6000 da, at least 6,000 thought. Lani mi hta anhte gaw 6000 lam ram sawn taw nga ai ni re da. Dai myit mang taw ai sawn taw lam hta positive ni nga ai zawn, negative ni mung nga ai. Rai tim, anhte Chyum daw langai hpe rau sha chyawm hti yu ga, Roma laika, daw kaba 12, kaji 2 gaw hpa baw tsun da ai ta? Dai hta kaga, ndai dinghta ga a myit n hkan dagraw ai sha, Karai Kasang a mai kaja ai sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit mang lam hpe nanhte chye ginhka lu myit ga, myit nnan lu la na hku arawn asam galai nga mu. Anhte arawn asam ni hpe galai shai ra ai. Anhte arawn asam hte myit mang ai lam wa, gara hku wa connection nga ta nga na nkau mi gaw san yang san na ra ai. Rai tim, anhte psychology hku na re yang da, ndai myit hpaji hpe hkaja taw nga ai ninghkring langai mi gaw hpa baw tsun da ai ta nga jang gaw, your thoughts affect how you feel, and your feelings affect how you behave. Da. Your thoughts affect how you feel ngu, anhte a myit hta hkam sha ai lam ni gaw, gara kaw na sa wa ta jang, anhte myit mang ai, anhte myit sawn sumru kaw na pru wa ai re da. And your feeling affect how you behave ngu jang, anhte myit hta hkam sha ai hta hkan na, anhte arawn alai nsam ni gaw pru wa ai re da. Shing nga jang gaw, anhte a myit sawn sumru ai lam ni gaw, anhte a arawn alai hta wa pru ai nga lachyum rai nga ai. Dai re ai majaw, Roma laika daw kaba 12, kaji 2 hta hpa baw tsun da ai ta nga jang, anhte hpe arawn asam galai shai na matu tsun da ai. Arawn asam galai shai na matu nga jang gaw, anhte myit mang ai, anhte a thoughts ni hpe shawng galai shai ra ai. Anhte a thoughts ni gaw Karai Kasang ra sharawng awng ai thoughts ni rai ra ai. Lani mi hta yawm dik 6000 lang ram pru taw nga ai anhte thoughts ni hta gade ram wa mi Karai Kasang ra ai, Karai Kasang ra sharawng awng ai hku Karai Kasang hte rau sawn chye ai ni rai taw sai kun? Shing n rai, anhte hpe bad thoughts ni overwhelming byin taw ai kun? Dai hpe anhte dai ni bai chyawm dingdin yu ga da. Anhte masha ni shagu kaw gaw, bad thoughts ngu ai n kaja ai, Karai Kasang hte nhtan shai ai myit sawn sumru ni gaw nga chyalu re, hpa na nga anhte gaw shinggyim masha ni re ai majaw gaw, n kaja ai bad thoughts ni gaw nga chyalu re da. Ngu jang da, ndai bad thoughts ni hpe gaw English hku rai gaw intrusive thoughts ngu ma shaga ai. Ndai gaw hpa baw na byin a ta nga yang, anhte Gin masha anhte hkumhkrang a structure, ဖွဲ့စည်းပုံ gaw anhte gaw hpa baw ta nga jang, ndai anhte brain ngu ai bawnu ni gaw da, hpa baw re ta nga jang gaw, prediction machine re da. Prediction gaw tau hkrau na pawng hpaw taw masha hpe, gara hku re, gara hku re nga na, tau hkrau na n re shi yang tim, tau hkrau na pawng hpaw na shapraw ya taw nga ai jak re da, anhte hkumhkrang ndai hta bawnu gaw. Dai bawnu gaw hpa baw ni hpe shapraw ya ta yang, kalang lang gaw anhte hpe hkrit tsang ai lam ni hpe shapraw ya ai. Kalang lang re wa hpa baw hpe shapraw ya ta yang, kaja ai idea ni hpe shapraw ya ai. Kalang lang bai ren gaw hpa baw ta yang, anhte images ni, images ngu moi moi na lam ni, anhte shingran mu na myit hta pra, myi hta pra pra pyi mu ai nga baw shingran ni hpe mung shapraw ya ai da. Dai re majaw, kalang lang gaw anhte a myit sawn sumru ai lam ni gaw moi, anhte mahkrum tup wa ai, hkrum tup wa ai mahkrum madup hta ma hkan na, anhte a myit sawn sumru ai lam ni gaw chye shapraw ai, ngu hpe mu lu ai. Anhte a prat hta n kaja ai hpe chyu mahkrum tup wa jang gaw, anhte a myit sawn sumru ai lam mung n kaja ai sha grau law taw na, dai hku rai nga ai. Dai re majaw, anhte bai hkaja yu shaloi hta, anhte dai n kaja ai myit sawn sumru ai lam gaw, gara kaw na pru wa ta, nga jang gaw, of course, anhte yawng chye hte maren, Satan kaw na re. I, Satan kaw na sha n kaja ai pru wa rai nga gaw, jaw nga ai. Rai timung, nambat langai hku na gaw, anhte gara kaw na pru wa ta, nga jang, anhte shinggyim masha ni a myit masin kaw na n kaja lam gaw shawng pru wa ai re da. Mahte laika daw kaba 15 kaji 19 ga hpa baw tsun da ai ta, nga jang gaw, kaning rai nme law, myit masin hta na n hkru ai myit mang ai, masha sat na, numshaw na, nun shut hpyit na, lagu na, n teng n man ai sakse hkam na hte shatan hkan ai lam hte gaw byin pru wa ai. Chyum laika hta asan sha tsun da i, n kaja ai lam ni, masha hpe sat mayu ai, masha numshaw mayu ai, masha rai lagu mayu ai, masha tup hka hkrum hkra galaw mayu ai, masha hpe shatan n hkan mayu ai, n ju n htawng ai yawng gaw, gara kaw na pru wa ta, nga jang gaw, anhte a myit masin kaw na daju pru wa ai re, ngu hpe anhte chye na ra ai. Nambat lahkawng bai re yang gaw, myit tsun ai hte maren, anhte Satan a agung alau, i, Satan a agung alau kaw na anhte n kaja lam ni hpe anhte sawn pru wa ai re da. Anhte shinggyim masha shagu gaw, anhte spiritual force ngu ai, anhte wenyi n-gun ngu kadai kaw tim nga ai. I, chyoi pra wenyi n re yaw, ndai masha kaw pawngman nga ai spirit, spiritual force ngu gaw, kadai kaw tim nga ai da. Dai anhte a na spiritual force gaw, kade ram ting ja a ta, nga jang gaw, anhte hkum hpe jahten shaza kau lu hkra pyi ja ai re da, dai spiritual force gaw. Hpa baw hte bung ai ta, nga jang gaw, wan ga hpe wan wut da ai ten hta, nbung kut ya ai zawn, wan ga grau chyi wa ai zawn, anhte a ndai spiritual force ni mung, anhte a myit masin hta n kaja ai lam ni grau grau na grung wa na matu, n-gun jaw ya lu ai re da. Dai gaw kadai kaw na sa ai ta nga jang gaw, Satan kaw na sa ai re. Satan gaw nang hpe gara hku wa tsun na ta nga jang, ngai gaw n kaja ai, ngai gaw n shap n kap ai, ngai gaw shatan n hkan chye ai wa re, ngu na anhte na hta wa tsun bang ya shaloi, anhte gaw dai n-gun ni hpe madat la hkrup yang, hkap la kau yang, kaja sha anhte mung dai zawn e n kaja ai lam ni byin pru wa ai, n kaja ai lam ni hpe sawn hkrup wa ai re. Ngut ai hpang, anhte hpe n kaja ai lam ni myit sawn sumru na matu, anhte hpe taw a jaw taw nga ai force kaga langai mi bai re yang gaw hpa baw ta, yang gaw, the world system ngu ai ndai mungkan ga na system ni, anhte a na culture, anhte value tawn ai culture ni lawm ai, social media ni lawm ai, i, gara hku rai nna dai ni gaw anhte hpe n kaja ai lam ni byin shangun a ta, yang kalang lang gaw anhte a na culture, Karai Kasang jaw da anhte a race, anhte a custom ni hpe anhte nau madu manu shadan lai n kaja ai maga de du wa ai shaloi hta, anhte she kaja ai, anhte she hkrak ai, ngam ai ni gaw n kaja ai, ngam ai ni gaw n hkrak ai, ngu ai sawn sharum ai ru ai lam ni, anhte hpe bang ya wa ai. Social media kaw mung anhte n kaja ai lam ni hpe yu yu, shani shagu yu wa jang, hpa baw byin wa ta? Dai n kaja ai ni she kaja ai hku byin wa, trend hku byin wa na, dai ni gaw n kaja ai, dai ga si ni gaw n kaja ai, dai arawn lai ni gaw n kaja nga ai ngu hpe anhte malap kau na, dai mahtang she kaja ai zawn anhte gaw copy galaw na, dai hpe chyu myit sawn sumru wa jang, dai social media hku na mung anhte hpe n kaja ai lam hpe bang ya wa ai ngu hpe, anhte galoi de myit dum mu ra nga ai. 2 Korinhtu daw kaba 10 kaji 4 kaw na 5 hta chyum mungga hta anhte hpe hpa baw shadum taw nga ta ngu hpe anhte yawng chyawm hkam la ga. Anhte majan gasat na rin nhtu ni gaw, hkum shan hte n seng ai sha, hpyen dap ni hpe sharun shabya na matu, Karai Kasang a man e atsam n-gun rawng nga ai. Masha a myit mang ai hku hte Karai Kasang a chye chyang ai lam hpe hkum da mayu ai tsaw matsaw hte hpe anhte sharun shabya lu ai hte, Hkristu a ga madat mara na lam a npu e myit mang shagu hpe sharen da mu ai. Anhte shani shagu gaw anhte hpyen gasat taw ai hpyen ma ni rai ga ai. Rai tim, chyum mungga hta tsun nga ai, anhte gasat ai gaw hkum shan hpe n rai nga ai. Hpa baw hpe gasat taw nga ta yang, myit hpe gasat ra taw nga ai. Anhte a myit sawm sumru ai lam ni hpe anhte gaw shani shagu gasat taw nga ra ai re. Dai hpe dang na matu gaw hpa baw ta nga jang gaw, Hkristu a madat mara ai lam hpe anhte hkan nang hkan sa ra ai. Hkristu gaw Karai Kasang a ga hpe jahtum du hkra madat mara hkam la nga ai. Mayat anhte kahti galai kaw hti mat sai hte maren anhte yawng na lu sai i, Hkristu Yesu gaw hkum shan hpe dagraw na, anhte hpe gara hku mungkan ga hta gara hku asak hkrung hkawm sa ra na, ngu arawn lai ni hpe anhte hpe madun dan sai. Dai hte maren, madat mara ai lam hpe mung anhte hpe madun dan ya wa sai. Dai zawn sha anhte mung, anhte a kaja ai lam ni chye sawn sumru na matu, anhte a thoughts ni gaw Karai Kasang ra ai hku byin na matu, anhte gaw Hkristu Yesu hpe yu ra ai, dinghpring ai lam hpe anhte tam ra ai. Dinghpring ai lam hpe anhte tam jang he, anhte a myit sawn sumru ai lam ni mung, kaja ai, dinghpring ai myit sawn sumru ai lam ni byin wa na re. Dinghpring ai lam hpe tam ai shaloi ngu hta, anhte galoi de matsing da ra na matu gaw, anhte shinggyim masha ni a n-gun atsam hte sha gaw, anhte galoi tim dinghpring ai ni n tai wa ai. By the grace of God, Karai Kasang a shaman chyeju san san hte sha anhte gaw dinghpring ai ni tai wa ai, ngu hpe anhte chye na ra ai. Dai hpe n chye na ai sha, ngai lu galaw ai, ngai gaw kaja ai wa re, ngai gaw dinghpring ai wa re, nga na tam taw yang gaw, nang galoi mung dinghpring ai wa n tai wa na re. Ngai ngu ai anhte a myit hpe ralai galaw ai, dinghpring ai lam hpe tam ai arawn lai ni gaw hpa baw ta nga yang gaw, anhte gaw masha man hta anhte lu ai ja gumhpraw ni hpe alu atan ni galaw dan na, anhte tsawra myit ni myit kaw kaja n rawng tim madun dan masu na, dai ni hpe anhte galaw ai. Ngut ai hpang, anhte hpa baw hpe chye galaw ta nga jang gaw, tinang hkum tinang hpe ma masha hte shingdaw wa na, dai wa galaw hta ngai galaw gaw grau hkrak ai, ngai she grau kaja ai, ngai galaw she grau hkrum tsup ai, ngu na masha ni hte comparison ni galaw wa na, manang wa hpe judge galaw wa na, dai gaw hpa baw rai ta nga jang, dinghpring ai lam hpe tinang a n-gun atsam hte tam ai shaloi byin chye wa ai myit jasat ni arawn lai ni rai nga ai. Dai zawn e dinghpring ai lam hpe tinang a n-gun atsam hte tam na nga jang da, hpa baw ni hpe ma chye galaw wa ta nga jang gaw, ndai galaw na matu, ndai byin na matu, dai hku nan galaw ra ai, dai hku nan n galaw jang, n mai byin ai na strict rule ni hpe shapraw wa ai, nga mai ni yawng hkra hte hpe ma dai strict rule hku hkan nang shangun mayu wa ai, dai strict rule hpe n lu hkan nang wa jang, dai wa gaw n kaja ai nga na tsun chye wa ai. Da, hpang jahtum na, tinang hkum tinang rely galaw na ndai righteousness i dinghpring ai lam ai tam ai ni wa, hpa baw jahtum hta hpa baw byin wa ai ta nga jang gaw, anhte hpa baw byin wa ta jang gaw, Karai Kasang a shaman chyeju ngu ai grace ngu ai lam hpe anhte gaw ignore chye galaw wa ai. Karai Kasang shaman chyeju majaw n re, ndai ngai galaw na she re, ngai tam na she re, ngai shakut na she re, ngu ai myit jasat ni anhte chye rawng wa ai zawn, hpa baw byin wa ta yang, anhte pride ngu ai gumrawng gumtawng ai lam hpe ma anhte shangai shaprat chye wa ai. Ngai lu galaw ai, ngai chye ai, ngai she ngu ai myit ni anhte hta chye paw pru wa ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte dinghpring ai lam hpe tam na nga yang gaw, Hkristu a majaw, Karai Kasang a shaman chyeju jaw a hte anhte dinghpring ai lam masha ni tai wa ai. Dinghpring ai ni anhte tai jang she, anhte a myit sawn sumru ai lam ni mung, Karai Kasang ra ai myit sawn sumru ai lam ni anhte byin tai wa na re. Anhte dai gaw, anhte yawng chye hte maren, Madu Yesu Hkristu i anhte nhtoi 40 ya ndai lusha gam na nam de hkawm ai shaloi, agung la wa gaw, shi kaw sa wa ai. Sa wa na, nambat langai hta hpa baw tsun ai ta nga jang, shi hpe, nang kaja sha Karai Kasang a kasha re yang gaw, ndai nlung tawng hpe muk shatai u, nga na tsun ai shaloi, Hkristu Yesu bai nhtang ga gaw, hpa baw tsun ai ta nga jang gaw, hpang jahtum hta e, Chyum laika hta ka da ai, nga na, ka da ai, nga na, Karai Kasang a ga hpe sha shi gaw focus tawn ai, agung ala wa a ga si ni hpe shi focus n tawn ai sha, shi a myit sawn sumru ai lam hta, Karai a asak hkrung ai mungga hpe sha shi myit sawn sumru ai na, hkan nang hkan sa ai. Nambat lahkawng lang ngu na shi hpe i, ndai tsaw ai shara hte woi sa na shi hkum hpe ndai di hkrat, gumhtawn hkrat shangun ai shaloi hta mung, shi hpa baw tsun ai ta nga yang, grai tsaw ai myu de woi sa na i, shi dai kaw na gumhtawn hkrat shangun ai shaloi hta mung, Yesu Hkristu gaw shi ningdang na hpang jahtum hta tsun ai ga gaw, Chyum laika hta ka da ai lam hpe sha shi refer bai galaw ai. Hpang jahtum nambat masum lang ngu na i, grai tsaw la ai shara hte sa na shi hpe ndai, nang Satan wa hpe, shi hpe i, Satan wa gaw shi hpe naw jang, shi hpe ndai ya ni hpe yawng jaw na ngu tsun timung, Karai Kasang gaw hpang jahtum du hkra pyi shi gaw Karai Kasang a ga hpe sha madat mara ai, Karai Kasang a ga hpe sha shi bawnu kaw bang da na, asak hkrung hkawm sa ai hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, anhte tsawra ai nu wa hpung masha ni mung, anhte shani shagu asak hkrung hkawm sa ai lam hta, agunglau gaw anhte kaw nga chyalu hpa re. Lam amyu myu hku na gunglau na, social media hku na nang e gunglau ai lam ni mung nga na, nang a dinghku nta masha ni hku na nang e gunglau ai lam ni mung nga yang nga na, manaw manang a hku na gunglau ai lam ni mung nga yang nga na, makau grup yin hku na gunglau nga lam ni mung nga nga na, rai tim, anhte dai ni hpe focus n tawn ai sha, anhte a focus gaw Karai Kasang a mungga hta she tawn na nga jang gaw, anhte gaw chyoi pra sen seng ai myit sawn sumru ai lam ni hpe sha sawn sumru na, anhte a behavior, anhte a arawn alai ni mung kaja ai nsam hpe sha anhte shapraw ru na re, ngu i. Anhte ngut na myit mang ai lam hpe anhte kaja ai hku myit mang lu na matu nga jang gaw, anhte gaw hpa baw hpe ma anhte shachyaw na matu grai ahkyak a ta nga jang gaw, anhte a makam masham hpe ma, faith ngu ai makam masham lam hpe ma anhte gaw gap ra ai. Anhte ndai gaw gap ra ai lam gaw, kalang gaw gap da na ngut ai baw n re. Makam masham lam hpe gaw gap ai gaw, anhte si htum ai du hkra gaw gap ra ai. Shani shagu asak hkrung hkawm sa lam hta anhte makam masham lam hpe gaw gap ra nga ai. Anhte Chyum mungga hta hpa baw tsun da ai ta nga jang gaw, Roma laika daw kaba 10, kaji 17 hta hpa baw tsun da ai ta? Dai rai nna, kamsham ai gaw na la lu ai kaw nna, na la lu ai mahtang gaw Hkristu a mungga majaw pru wa ai. Anhte a makam masham hpe gaw gap na matu nga jang gaw, anhte nambat langai hpa baw galaw ra ai ta nga, na la na matu shawng, anhte na ni hpe shawng hpaw da ra ai, myit masin hpe shawng hpaw da ra ai, wenyi amying ni hpe hpaw da ra ai, Karai Kasang a chyum mungga ni hpe hti ra ai, Karai Kasang a mungga ni hpe madat ra ai. Dai zawn na la na matu gaw, hpa baw ma naw galaw ra ta nga, mungga hta tsun da ai hte maren, Hkristu a mungga ni hpe hkaw tsun na masha ma anhte ra ai. Hkristu a mungga ni hpe hkaw tsun ai masha ni ma anhte tai ra ai. Anhte n-gup ga hte anhte hkaw tsun na matu n chye ai ni re yang, anhte bungli dabang hta mi rai rai, anhte nkau bungli dabang hta anhte ndai na lu na daram, anhte a ndai speaker mai hpaw ai shara ni nga ai. I, dan re baw hkang jang, anhte Karai mungga ni hpe madat nna, Karai a mahkawn ni hpe anhte madat jang, makau e nga ai anhte manaw manang ni na la hkrup jang mung, dai mung, nang Karai Kasang a mungga hpe nang hkaw tsun taw nga hte maren sha re. Dai zawn rai nna, anhte a makam masham lam ni hpe anhte gaw gap ra ai. Anhte gaw gap ai shaloi hta, anhte doubt ngu ai, loi kam n kam re baw myit masin ni anhte n mai rawng ai. Anhte Chyum laika hta, grau na Mahte laika daw kaba 14 kaw na kaji 22 kaw na 33 mapran gaw hti yu shaloi anhte chye na re. Petru, i, Petru shi Yesu Hkristu hka ntsa e hkawm taw nga ai shaloi, shi gaw kaga sape ni hte rau hka li kaw jawn taw nga ai. Shi gaw dai hpe mu na hpa baw tsun ai ta, nga jang gaw, shi gaw, Karai Yesu Hkristu gaw shi, Madu e, ngai ma nang kaw hkawm sa wa mayu ai, ngai hpe ma shaga la rit, ngu tsun ai. Yesu gaw, Sa wa rit, ngu tsun ai shaloi, shi gaw hka li kaw na pru na, hka ntsa e lam hkawm ai. Dai shaloi hta hpa baw byin wa ai ta, nga jang gaw, nbung bung wa shaloi, shi gaw hpa baw byin wa ai ta, nga jang gaw, myit tsang ai lam shi bawnu hta shang wa ai. Shang wa ai majaw mung, kaja sha hpa baw byin wa ai ta nga, dai shi a myit tsang ai lam gaw shi hpe hka de hkrat machun ai. Dai zawn sha re, anhte kamsham ai ni a asak prat hta mung, anhte shani shagu sang hkru hkawm sa la la, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai, Yesu hpang hkan na, Yesu hpe kam ai nga tim, Petru zawn e anhte kalang lang anhte a makam masham lam ni kanga mat ai ten ni nga na re. Rai tim, anhte galoi tim myit dum ra na gaw, Karai Kasang gaw galoi tim sadi dum nga ai, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi tim tsawra nga ai, Karai Kasang gaw anhte hpe chyoi pra san seng ya na matu galoi tim jin jin rai nga ngu hpe anhte myit dum ra ai. Mayat Petru na lam hpe bai tsun nga jang gaw, shi hpa na hkrit mat a ta nga jang gaw, anhte psychology hku tsun ga nga jang gaw, shi a myit sawn sumru ai a majaw, shi gaw hka kata de hkrat mat ai rai nga ai. Shi a myit bawnu hta hpa baw shawng sawn ai ta jang, o, nbung kaja bung wa jang, ngai mi hkrat mat na kun, ngai hkrat mat na re, ngu ai myit sawn ai lam, shi bawnu hta shang wa ai. Shang wa ai majaw, shi emotionally, shi feeling ma hkrit ai myit rawng wa ai. Hkrit ai myit rawng ai majaw, shi hkum shan, shi behavior ni mung hkrit ai nsam shapraw na, shapraw re ai majaw, shi gaw hka kata de hkrat mat ai rai nga ai. Ya dai ni, anhte ndai kaw dung nga ai nu wa hpunau ni ma, America ga na life gaw, shinggyim masha ni hku tsun ga jang gaw, grai loi la gaw n rai nga ai. I, yawng hkra hte anhte hpe system hte control galaw da nga ai. Rai tim, dai lam ni hpe sha anhte sawn na hkrit taw nga na n re. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, lu sut lu su ai Karai Kasang re, lata kadun ai Karai Kasang n re, gara kaw tim shi gaw dep hkap lu ai Karai Kasang re, nang na a yak hkak jam jau ai lam ni hpe mung shi kaw ap dat u, shi nang hpe ngwipyaw ai simsa ai lam hpe jaw ya lu ai Karai Kasang rai nga ai. Dai zawn re Karai Kasang hpe anhte gaw madu da lu ai ni rai nga ai. Dai zawn re Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ai, ngu hpe anhte galoi tim myit dum ra nga ai. Anhte Roma laika daw kaba 8 kaji 5 hta hpa baw tsun da ai ta nga jang gaw, kaning rai nme law, shinggyim hkum shan myit hkan ai ni gaw hkum shan hte seng ai arai ni hpe myit nga ma ai, wenyi hkan ai ni mahtang gaw wenyi a lam myit mang nga ma ai da. Dai ni, anhte gaw Karai Kasang hte seng ang ai ni kun, shinggyim hte seng ang ai ni kun, ngu gaw, anhte a myit mang ai lam gaw anhte hpe shadum dan nga ai. Anhte a myit mang ai lam hta mungkan ga na arawng aya ni, myit tsang ai lam ni, n shawp n kap ai ni, shatan nhkan re ai ni sha rawng taw nga ai kun? Shing n rai, Karai Kasang ra sharawng awng ai myit mang ai lam ni hpe sha, anhte shapraw nna, Karai Kasang ra sharawng awng ai kaja ai thoughts ni sha anhte hpe overwhelming byin taw kun? Anhte bai sawn sumru ga. Matut na bai hti yu shaloi, Roma 8 kaji 6 gaw hpa baw tsun da ai ta nga jang, hkum shan myit gaw si mat ai lam rai nga ai, wenyi a myit chyawm gaw hkrung ai lam hte ngwipyaw ai lam rai nga ai. Hkum shan a myit, anhte mungkan ga na myit sha hkan na, n kaja ai myit sha hkan na ni gaw, anhte gaw si ai ni tai na, Karai Kasang ra sharawng ai hku myit sawn sumru na, Karai Kasang ra ai hku hkan nang hkan sa jang gaw, anhte a prat hta ngwipyaw ai, simsa ai lam ni hpe hkam la lu na re. Anhte mungkan ga na science hpaji ni hku na tsun nga jang, neuroscience hku na tsun nga jang, da anhte hpa baw tsun da nga jang gaw, ndai gaw shanhte English hku ka da ai hpe hti da na yaw. Neuroscience actually show us that negative events imprint on our brain more quickly and stick longer than positive ones. Da. Anhte neuroscience ngu ai ndai amyit hpaji hku na, anhte ndai ayung hte seng ai hpaji hku na tsun ga nga jang, da, anhte shinggyim masha ni a bawnu hta, da, n kaja ai lam gaw kaja ai lam hta grau na, na na rawng na, na na lu ka-up taw nga ai, da, anhte bawnu hta. Rai tim, anhte ndai hpe sha myit kaw n bang da ga, n kaja ai lam gaw anhte bawnu hta na na lu ka-up ai nga hpe anhte malap da na, anhte gaw kaja ai, dinghpring ai, dingman ai a Karai Kasang a kasha ni rai ga ai. Anhte galaw ai lam ni mahkra de gaw dinghpring ai, anhte myit sawn sumru ni gaw dinghpring ai, ngu na galoi tim myit hta bang da let, anhte shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam hta, kaja ai Karai Kasang ra sharawng ai myit mang ai lam ni hpe sha shapraw na, anhte brin hta mung kaja ai lam ni hpe sha shabyin shatai ai shaman chyeju hpe ginlen ya lu ai ni byin tai hkra shakut sa wa ga, ngu na loi mi sha mi ndai mungga hte n-gun jaw mayu law, yawng hkra hte ntsa Karai Kasang shaman.